6. Bakit ayaw mo mag-asawa ito? Doon kasi. Ha? Ayaw ko mag-asawa. I will not take care. Stay the baby mine. Sige lang. Bidon mo ganda. Oo naman. Nakita ko rin. Kung mag-anak ng mangyan. Oo, I'm proud ng yan. Proud mangyan ito guys. Nag-oriental Mindoro ako. 5768 alone. Fine. Daling kita sa pinagmamalaki namin. Tibulok. Talaga? Marinig ko na nga yun. Hi, Mario. Hello, sir. 5746. Hi, John. 10. Nag-asaya. Alam yung name mo sa message. Wala ko. Nagawa pa lang ako. Wala ka sa wala ka. I'm single. Big luck. My 14 years old son na. Hello, 736. Hi. Nasa abroad ka kasi. Oo, kasi okay. Sa abroad ka pa. Hi, hot boy. Yap, sobrang ganda doon. Pulse. Lat-lat, pas. Pabasa. Oh, talaga. JB77, hello. Ang dami ko minabasa, guys. Pag sa itaas ka, kitang-kita mo paganda. Talaga. Hi, Kuya. Good evening. Mahirap ka pala mag-apologize po sa iba. Oo naman, mahirap. Siyempre, malayo kayo. Dave Palada, hello. Harold Dilin. Marian ko sa Paskong Mas. Kasi mas to kayo. Good night na dami order tubig. Ha? Dami order tubig. Ano yun? Nawala na to. Bilis. Mozart. Okay, big block 38. Lonely boy, thank you so much. Sali kayo sa Pando, guys. Meron yun. Huwag kalimutan mag-bilang bago naman. Dana! Erica, hello. Hindi pala tayo nagtitita. Hindi ba? Hi, Idol. Hi, Bri. Hi, 1216. Good evening sa'yo. Dear Edward. Hello, Narin. Hello. Hi, 574. Nag-ina sa randan na makakasali na pa. 1011. Hello, good evening. Hi, Cloud Blue. Good evening sa'yo. Cloud 16, hello. Hello din sa'yo, Cloud 16. Hey, good night. Good night, Itolog. Good night, sir. Mr. Kim, hello. Buking yan. Thank you for tapping. Hello sa'yo. Ayan guys, keep on